let us die young, or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sand. This has been an amazing night, a night of celebration, a night where we send off our students, our graduating group, the first graduating group as a Calendar B for Gimnasio del Norte. I am completely ecstatic about the future for these kids. They are amazing kids that will be successful in whatever professional field they choose to be. We are hoping that these kids become the best versions of themselves as we prepare them to be the best leaders that they will be in the world. Esta promoción no fue solo una etapa, fue el lugar donde crecí, soñé y encontré la persona que soy hoy en día. Esta promoción será un recuerdo que marcará mi vida y me ayudará para seguir construyendo mi futuro. Esta promoción significa mucho para mí porque hemos aprendido y hemos crecido juntos. Esta promoción significa resiliencia, compañerismo y amistad. Porque más que unos compañeros, somos una familia. Somos Top Gun. Una familia que va mucho más allá de los salones de clases. These kids will be successful no matter where they go because they are part of Gim Norte. And remember, we are Gim Norte and we are the best family ever.